Loron di'ak maluk telespetadór Televizaun Timor Post iha rai-laran no mós rai-liur ne'ebé sintoniza hela programa entrevista eskluzivu ho ita-nia membru governu liga ho dezenvolvimentu média iha Timor-Leste. Iha edisaun ohin ita ko'alia kona-ba aniversáriu Timor Post ba dala 25 iha tinan ida-ne'e. Tan ne'e ita-nia Exelénsia sei esplika kona-ba lala'ok dezenvolvimentu sira ne'ebé mak la'o hela ita-nia rain liuliu iha komunikasaun sosiál, iha imprime ninian. Tan ne'e ita konvida ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes. Loron di'ak ba Sua Exelénsia. Loron di'ak, obrigadu. Di'ak. Sua Exelénsia, ami atu konfirma liga ho dezenvolvimentu komunikasaun sosiál liuliu parte imprime ninian, mais menus tuir ita-nia observasaun durante ne'e la'o oinsá? Primeiru, ha'u agradese ba Timor Post ho nia plataforma dijitál sira ne'ebé oras ne'e la'o daudaun. Ko'alia kona-ba dezenvolvimentu média iha Timor-Leste, liuliu ba imprime ou imprensa. Ita bele hateten katak dala barak iha hanesan sentimentu de kompetisaun ida ne'ebé ke bele dehan katak tun uitoan. Tanba ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, sira kolega sira ne'ebé jere média imprime, liuliu imprensa, sente katak bele lakon terrenu iha situasaun de agora. Maibé, atu hakarak hatete katak nonu governu konstitusionál ne'ebé nia programa iha área komunikasaun sosiál nafatin fó nia atensaun atu nafatin dezenvolve média, ker ne'e média audiovizuál, imprensa, no mós plataforma dijitál ne'ebé oras ne'e daudaun moris iha ita-nia rain. Ko'alia kona-ba imprensa, liuliu nonu governu iha nia programa habelar informasaun, oinsá mak bele disemina asaun governativa nonu governu nian, maka programa ida maka oinsá lori informasaun ba iha munisípiu sira ho imprensa. Tantu nonu governu hahú kedas iha 2023, 24, nia hahú halo servisu hamutuk ho jornál lima, inklui Timor Post, atu bele fahe informasaun ba iha munisípiu, populasaun sira iha munisípiu. I programa ida-ne'e la'o hela. I Timor Post mós ho nia jornál ne'ebé mós hetan apresiasaun iha públiku, tanba nia notísia ne'ebé bele dehan katak sempre atualiza i sempre respeita prinsípius jornalizmu ninian, maka tinan 2025 ne'e mós nafatin governu servisu hamutuk ho jornál lima, inklui Timor Post, atu nafatin fahe informasaun ba iha públiku. Portantu, ba ha'u dezenvolvimentu média Timor-Leste, governu sei nafatin respeita ba iha imparsialidade, respeita ba iha neutralidade, respeita ba iha polítika editoriál média ida-idak nian. Maske ita hotu hatene katak dezenvolvimentu média iha Timor-Leste, ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, iha kompetisaun ne'ebé ke bele dehan katak la'o maibé kompetisaun ne'ebé nafatin iha ambiente saudavel. Portantu, ba ha'u, dezenvolvimentu média Timor-Leste bele dehan katak la'o nafatin ho di'ak. Sin. Mais tuir Sua Exelénsia ohin esplisita uitoan liga ho dezafiu sira ne'ebé maka imprime sira hasoru. Sin. Ne'e tanba saida kauza husi? Tantu, hanesan ha'u hatete, tantu dezafiu ne'ebé média imprime sira ka imprensa hasoru maka sei uluk iha tinan 10 liubá, jornál sai hanesan komoditi ida ne'ebé ke dadeer-saan molok ita hadeer mai, molok kafé ita lee uluk lai jornál, agora muda. Bainhira ita hadeer mai, la'ós ona lee jornál, maibé ita kaer ita-nia telefone atu haree ita-nia Facebook, ita-nia TikTok, tantu ida-ne'e mak iha mudansa. Maibé mudansa ida-ne'e ha'u sempre hatete katak ba média konvensionál, televizaun, rádiu, jornál, sempre sai konfirmasaun ikus ba informasaun. Mezmu ke ita hotu hatene, agora daudaun ne'e la'ós ona jornalista sira mak sai produtór ba informasaun. Maibé ema ida-idak, sidadaun ida-idak ne'ebé iha telefone Android, nia mós bele sai produtór ba informasaun. Diferensa mak ne'e, sira ne'ebé prodús informasaun iha médias konvensionais, ne'e liuhusi edisaun, katak editór haree uluk molok atu publika, atu on air. Maibé sira ne'ebé sira prodús rasik informasaun ho sira-nia telefone ne'ebé sira iha, husi telefone ne'ebé sira iha, mak ida-ne'e bele hamosu hanesan hoax, dezinformasaun, ne'e bele mosu. Tantu ida-ne'e mak iha diferensa. Maibé ba ha'u, mezmu ke kompetisaun ne'ebé ita sente daudaun, dala barak ema dehan katak, oh, sira barak la plataforma online dijitál sira ho sira-nia atualidade, live streaming ne'ebé sira halo loroloron, halo com que ema ladún ona lee jornál, ema ladún ona akompaña rádiu, ema ladún ona akompaña televizaun. Maibé to'o ikus, hanesan ha'u hatete, konfirmasaun ikus informasaun nafatin sei ba iha televizaun, ba iha TV online sira. I ita bele sente katak, por ezemplu, hanesan live streaming ida, por ezemplu, kolega ruma husi plataforma dijitál sira halo sira-nia live streaming. Populasaun akompaña. Maibé dala barak populasaun mós sente, ha'u molok ha'u akompaña sira streaming, live streaming ne'ebé iha. Maibé ikus liu ha'u tenke haree lai RTTL, ha'u tenke haree lai GMN, ha'u tenke haree lai, ha'u tenke lee lai jornál Timor Post, ha'u tenke lee lai STL, ha'u tenke lee lai Diário Nacional, ha'u tenke lee lai Dili Post, ha'u tenke lee lai Independente. Ne'e katak konfirmasaun ikus ne'e tenke halai nafatin ba iha médias konvensionais. Maske iha nafatin kompetisaun iha atualidade. Tantu atualidade ne'e, iha mundu teknolojia, era teknolojia agora ne'e, atualidade ne'e importante. Lalais tanba sira lalais. Maibé konfirmasaun ikus nafatin ba iha médias konvensionais. Di'ak. Sua Exelénsia, liga ho aniversáriu Timor Post ne'e ba 25 iha tinan ida-ne'e, publikasaun sira ne'ebé maka durante Timor Post publika liga ba informativu, edukativu no sira seluk tan. Mas durante ne'e tuir Sua Exelénsia nia observasaun ne'e preenxe ona? Sin. Ha'u loroloron lee jornál Lima, loroloron. I jornál Lima ne'e sai mós hanesan fontes prinsipál ba iha governu. Ha'u iha kuartas-feiras, Konsellu de Ministrus, ha'u sempre hato'o informasaun ne'ebé sai husi jornál Lima ne'e. Informasaun ne'ebé sai husi televizaun, ker ne'e Estadu nian, no mós privadu. No mós informasaun ne'ebé sai husi plataforma dijitál sira ne'ebé akreditadu iha Konsellu de Imprensa. Katak, informasaun ne'ebé sai husi jornál, rádiu, televizaun, plataforma sira-ne'e, ne'e iha informasaun ne'ebé ke husu governu atu halo ida-ne'e, kritika governu tanba ne'e la loos. Ne'e informasaun sira-ne'e ami monitoriza, ami sai hanesan informasaun importante atu bele hato'o iha Konsellu de Ministrus. I kuarta-kuarta, informasaun sira husi jornál Lima ne'e, televizaun sira, plataforma sira, ha'u hato'o iha Konsellu de Ministrus. I loroloron, Primeiru-Ministru hetan rezumu de informasaun husi SECOMS. Tantu loroloron, Jornál Lima ne'ebé mai, ami haree headline sira ne'ebé iha apelu, iha krítika husi sosiedade sivíl, husi ita-nia distintus deputadu sira, husi iha hanesan entidade sira seluk ne'ebé hato'o hanoin kona-ba, hanoin krítikas konstrutivas ne'ebé hato'o husi públiku, ami halo rezumu i ami hato'o ba loroloron ba iha señór Primeiru-Ministru i kuarta-kuarta ba iha Konsellu de Ministru. Ne'ebé ba ha'u, Timor Post mós sai fonte prinsipál informasaun ba iha oinsá governu bele hadi'a servisu ne'ebé loroloron la'o. Ne'ebé ha'u loroloron mós lee Timor Post, i ha'u haree Timor Post nia polítika editoriál sempre independente, imparsiál, i ha'u hein katak ho komemorasaun tinan 25, Timor Post nafatin sai, bele dehan matan lian ba sira ne'ebé lian laek. I ita hotu hein, Timor Post ho tinan, ho bele dehan 25 anos, se ita kompara ema karik, nia hanesan ema ne'ebé adultu ona. Adultu ona. Adultu ona, com certeza nia bele haree ona ne'ebé di'ak, ne'ebé aat, i nia bele halo ona análize, nia bele halo ona avaliasaun ba iha nia vida ba tempu ema. I governu, nonu governu konstitusionál, sei nafatin servisu hamutuk ho Timor Post, ho mós jornál sira seluk, atu nafatin habelar informasaun públika. Tanba ho mundu dijitál oras ne'e daudaun, informasaun nafatin importante. Tanba média ba ha'u, média pilár importante ba demokrasia. Demokrasia. La iha média, demokrasia bele dehan katak ladún la'o ho kualidade. Sin. Tanba média nia krítika konstrutivu, média pilár importante ba demokrasia i pilár importante ba iha unidade nasionál. Signifika tuir Sua Exelénsia katak fó duni influénsia ba iha parte Ba ha'u, ha'u sempre iha ha'u-nia filozofia polítika ne'ebé ha'u lori, mak ne'e, média ne'e sempre sai ponte osan-mean ne'ebé liga Estadu ho populasaun, ho sidadaun. No mós vice-versa. Katak sidadaun mós uza média hanesan ponte atu bele hato'o sira-nia hanoin, sira-nia krítika, sira-nia preokupasaun, sira-nia lamentasaun, liuhusi média ba iha Estadu, ba iha governu. Tanba ne'e ha'u sempre uza ha'u-nia filozofia ida katak média sempre sai ponte osan-mean. Tanba sá mak ha'u dehan ponte osan-mean? Tanba kuandu naran ponte osan-mean, lamentasaun ne'ebé povu hato'o ba iha governu liuhusi média, liuhusi média ne'ebé iha, ne'e hatudu katak ne'e liafuan sira ne'ebé ke di'ak atu bele povu, atu bele governu bele. Nune'e mós, bainhira governu hato'o informasaun, hanoin balun liuhusi média ba iha sidadaun sira, ne'e hanesan liuhusi ponte ne'ebé ponte osan-mean. Tanba ne'e ponte osan-mean, com certeza, buat ne'ebé hato'o husi povu ba iha Estadu ba iha governu, ne'e liafuan murak. I nune'e mós husi Estadu governu ba iha sidadaun sira, ne'e liafuan murak. Ne'ebé ha'u sempre hatete katak média sai ponte osan-mean entre Estadu, entre governu ho sidadaun ninian. Sin. Tuir Sua Exelénsia nia haree publikasaun ne'ebé maka Timor Post halo durante ne'e, fó tuir ona be kódigu étiku ka lae? Ha'u husu ba média hotu-hotu, liuliu Timor Post, iha nia aniversáriu ne'e, atu respeita saida mak hakerek iha lei komunikasaun sosiál, liuliu iha kestaun rua ne'ebé importante. Ida, maka presiza halo, bolu dehan cover both side. Ha'u sempre fó ezemplu hanesan ne'e. Se António hatete aat José, iha ita-boot sira-nia entrevista, ita tenke konfirma mós ho, se António hatete aat José, ita tenke konfirma José, loos ka lae António hatete hanesan ne'e. Nune'e, bainhira imi hato'o imi-nia informasaun, ema labele mosu dúvida. Ya. Dala barak jornalista hanoin hanesan ne'e. António hatete aat José, husik António mesak mak ko'alia. Ida-ne'e bele viola prinsípius ne'e bolu dehan katak cover both side. Ne'e ka? Katak se bainhira ita tenke hato'o informasaun ne'ebé iha balansu. Balansu. Se António hatete José, José mós tenke iha komentáriu. Nune'e públiku bele sente dehan, oh, afinál, António hatete hanesan ne'e, José hatete fali hanesan ne'e. Entaun, públiku mak halo análize. Ida fali, média hotu-hotu, ha'u husu ba Timor Post atu respeita ida bolu naran direitu de resposta. Lei komunikasaun sosiál iha artigu balun hatete hanesan ne'e. Bainhira ita, tanba jornalista ne'e la'ós anju. Jornalista mós bele sala. I bainhira jornalista halo sala buat ruma, iha kondisaun rua. Ida nia halo retifikasaun, katak jornál ka, televizaun ka, rádiu ka, nia sente katak nia halo sala buat ruma ke la loos, i prejudika ema nia privasidade, entaun nia bele halo retifikasaun, nia mesak halo. Maibé se karik maka nia jornalista ne'e hakerek, depois afeta ba privasidade, dignidade ema seluk nian, bainhira ema ne'e hato'o nia preokupasaun ka, hato'o nia direitu de resposta, i média ne'e rasik tenke halo tuir saida maka ema ne'e hato'o. Tantu buat rua ne'e tenke iha atensaun. Tantu cover both side, retifikasaun ho direitu de resposta. I ida-ne'e hatuur iha lei komunikasaun sosiál. I ida fali mós ita tenke respeita ba iha, i governu halo ida-ne'e, respeita ba iha, ita tenke respeita ba iha bolu dehan katak polítika editoriál. Governu fó apoiu ba hotu-hotu, ba média, ba jornál, ba televizaun privadu sira, ba plataforma sira, maibé governu la iha intensaun atu bele intervein ba iha polítika editoriál média ida-idak nian. I ida fali mós atu hateten katak governu sempre esforsa atu labele iha intervensaun polítika, intervensaun ekonómika. Ne'e ka? Tantu ita iha lei komunikasaun sosiál hatete labele iha intervensaun podér polítiku ho podér ekonómiku. Ita tenke sees an, evita. Ida-ne'e governu kaer metin. Katak labele iha intervensaun podér polítiku ho podér ekonómiku. Podér polítiku dala barak iha situasaun balun, ema dehan, oh, tenke hanesan ne'e, tenke hanesan ne'e. Ida-ne'e tenke evita. Podér ekonómiku, dala barak ema emprezáriu sira, ou média na'in sira ne'ebé iha podér ekonómiku maka'as, entaun sira bele intervein dehan tenke halo hanesan ne'e. Ida-ne'e maka presiza atu evita. Ne'e maka sempre ita hatete beibeik katak evita podér polítiku, intervensaun podér polítiku ekonómiku iha polítika editoriál. Ha'u hanoin ida-ne'e importante ba média hotu-hotu, espesiál ba Timor Post. Ne'ebé mós iha televizaun dijitál, iha mós online, iha jornál, ita hotu hein katak ho 25 anos, Timor Post bele sai forte liután, sai koñesidu liután, iha mundu, iha nasionál no mós iha mundu. Sua Exelénsia, pergunta se liga ho publikasaun ne'ebé maka durante ne'e Timor Post halo, preenxe, no, direitus umanus kala liga ba informasaun. Ba ha'u, bainhira ita hala'o ita-nia knaar baze ba iha Kódigu Étiku Jornalizmu, ita respeita ona direitus umanus. Ne'e tuir ha'u-nia. Maibé bainhira, tanba iha Kódigu Étiku Jornalizmu nian ne'e, ne'e hatete saida mak jornalista bele halo, saida mak jornalista labele halo. Portantu, se bainhira ita tuir duni Kódigu Étiku Jornalizmu, tanba Kódigu Étiku Jornalizmu ne'e implementasaun ou interpretasaun ne'ebé mai husi Lei Komunikasaun Sosiál. Ne'ebé bainhira jornalista ida, média ida, nia hala'o tuir duni Kódigu Étiku Jornalizmu ne'ebé iha, maka indireta ou direta ita respeita duni ba direitus umanus. Ha'u hanoin mak ne'e ikus liu, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia lori nonu governu konstitusionál nia naran, hakarak hato'o parabéns ba diretór, editór sira, ba jornalista hotu-hotu, ba média na'in Timor Post nian, ba iha aniversáriu 25 anos. I ita hotu hein, i governu hein katak servisu hamutuk ne'ebé durante ne'e la'o di'ak, ita nafatin hametin liután, i ho 25 anos, ita hotu hein, ha'u hein, i governu hein katak Timor Post sei nafatin sai forte liután, sai la'o jestaun média ne'ebé di'ak liután, i ikus liu mós Timor Post, média na'in sira, atu nafatin fó atensaun ba bem-estar jornalista sira-nian. Portantu, bem-estar jornalista ne'e importante tanba bem-estar bele motiva kolega jornalista sira iha hala'o sira-nia servisu. Dala ida tan, parabéns e bom trabalho ba kolega sira hotu iha Timor Post, ker ne'e jornál, online, ho televizaun dijitál. Obrigadu. Maka ne'e de'it programa ne'ebé mak entrevista eskluziva ho Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ha'u Florindo Coluna, hamutuk ho ekipa Timor Post, hato'o obrigadu wa'in.